Geuyue azan. Inong ngon agam, ateueh nama ka lahé, azan. Ureuëng jameun, kareuna geudeungoe mungken hana geutimang, meunyo agam geuazan, nyoe inong geukamat, ngon leubu mah na teumpat deuh. Meutakheun treuk bak aneuk miet, bak aneuk inong takheun. Peue ilée kah, teutap peugah dan deuh ka deungoe, lagée hana geukamat. Hana ureuëng kheun meunan, mandum lagée hana geuazan, sita geuazan phon kon. Inong agam geuyue azan bak punyueng. Keupeue yue azan nyan? Pat hadih. Nyan itanyong lé ureuëng tanyoe. Na hadih, na peurintah, na azan-azan bak punyueng aneuk miet. Na. Peurintah Rasulullah, phon ban lahé, peuturi Allah. Kiban tapeurunoe ma aneuk manyak ban lahé, Allah Taala ka lheueh neupeugah. Peue neupeugah lé Allah, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tasykurun." Ban lahé keunoe donya, bék ilée tapeugah gob banyak muma dan taturi. La ta'lamuna syai'a, ureuëng peulahé teuh hana tateupeue soe, nyang na tateupeue klik ubé raya. Keunapa aneuk miet lahé klik mandum? Ateueh nama lahé, klik mandum. Rata-rata ureuëng ban lahé na agam klik. Nyan meunyo hana klik susah teuh. Nyan na aneuk miet ban lahé keuhém. Nyan mama blin peuluwang. Jadi ban lahé kan, ban trok donya biasa aneuk miet ban lahé, ha, kua, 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 imo. Nyan na aneuk miet ban lahé, ha, ha, ha. Keu pike iban donya nyoe. Nyan gampông-gampông soh mu. Nyan mama payah ploh ibu, yah-yah enam soli. Pakon? Gura. Nyan yo teuh meunyo meunan keujadian. Aneuk miet hana iklik, ipeuklik lé dokto. Hai tem klik, imat baki yok-yok. Kadang pat-pat lheueh meutheun. Beuiteubiet su. Pakon klik? Karena takut di atas kegelapan. Tapi manakala lagée ka rayeuk-rayeuk lagée geutanyoe nyoe, ban ka tangieng peungeuh donya, ka tateuoh nikmat donya, ka taturi mata kurnia, ka tateuoh jak-jak bak jalan, ka tateupat pat mangat donya, watée phon klik, pakon klik? Ban ingieng seupôt, memang lagée Allah Taala peugah, "La ta'lamuna syai'a." Ban lahé aneuk mata na, tapi hana teubleuet. Punya mata tak melihat, punya telinga tak mendengar, punya mulut tak bicara, punya tangan tak meraba, punya kaki tak berjalan, punya hati tak punya perasaan. Nyan ban lahé. Kiban han taklik. Teukeujot geutanyoe ban trok donya sapeue tan deuh. Nyan uroe ban lahé. Tapi bacut-bacut Allah Taala neusambong nikmat nyang na bak geutanyoe. "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah." Allah Taala neubri mata, neupeufungsi. Artinya meusambong urat deungon tapiep ie susu ma. Hanya nyang sambong urat mata geutanyoe meulalui ie mon ma teuh. Kon ie mon geubi lé abu. Beutaturi nyang teuh ma teuh. Bék ka peuklik ma ka teutrok dayah. Ka kaya geureuta nyang teuka dia hana na saweue kuwoe. Bék kawoe hana ngon kujak. Neujak ngon tapak. Hai nyak gohlom geupuwoe Honda, ka neujak aju peukajoe that. Aneuk maya bodoh. Hai mama di geureuta. Itanyoe ma ka susah teukeudi nyan ban ka trok jih, ka trok keunoe dayah teuka saweue klik, tanyoe-tanyoe klik. Klik lôn ma iko beuet lé bék kawoe aneuk meutuwah. Meunyoe meutuwah lôn mak neupuwoe. Meunyoe peuduek inoe han meutuwah. Susah ku that-that inoe dayah, beupeue susah keu dayah, bék ka peususah droe keuh, watée ka teuingat keu lôn, ka teulipon, kujak saweue, peue neupeugah, uroe nyan kuteulipon meuneubeuet tan. Kai tuntut. Tanyoe taklik jih klik, hai nyak bék ka klik. Nyoe inoe keuhidupan droe keuh. Ngon trok keu dayah taturi mak, taturi yah. Karena na gurée, "Laulal murabbi ma araftu rabbi." Kalau bukan karena guru, sampai kapan pun kamu tak tahu siapa Tuhan yang sebenarnya. Tanyoe hana taturi Allah meunyo hana gurée. Nang ka jeuet geupeugah hanjeuet teumeureuka, hanjeuet lawan-lawan gurée. Lé gurée geupeuturi ma, geupeuturi yah. Watée ka trok keunoe dayah, nyan klik nyan. Bék ka klik, ka khem. Meunyoe peureulée klik, bék meusom-som, biet-biet ju. Jak tamong lam musala, pudeb miet klik ju, nyoe lôn kuklik uroe nyoe. Berarti meunyoe klik, meunyoe ka taklik, nyan karab hi ureuëng malém. Nyang bék woe gampông. Meunyoe klik-klik ju, han siuroe klik meudua. Nyan hana soe deungoe jak bilék ngon, tok-tok pintoe ka deungoe lom lé kuklik siat. Ilong. Dan nampakkan nilai ikhlas, hai mak, bèk neupike lé droe, aneuk droe ka bèrèh. 6 thon geujaga-jaga, geuyue jak seumayang jamaah. Trok u gampông hana jamaah, nyan beutanda dia tak ikhlas. 6 thon geupeugoe lé ureueng, kon siuroe, kon 6 uroe, kon 6 jeuem, kon 6 buleuen, 6 thon. 24 jeuem lé gurèe nyoe geujaga aneuk droe. Sampai jih beuingat, beudiakui seumbahyang nyoe peurintah Allah. Maka i kamoe nyang meupeubuet nyoe juga i kamoe mita ridha Allah. Man teuseupôt sigoe-goe lang-lang lungki. Nyan kon gara-gara bungèe, peue cit na darah nyang meutheun. Han trok u utak sehingga trép carông. Nyang ka jeuet aneuk miet bangai le keunong seupôt. Peue sabab? Darah hana lancar. Bèk kajak khém nyoe meunan. Bèk-bèk ôk geuseupôt teungku ka klik, ka hôi ma, ka lapor bak abu, ilèe abu pih santeun bangai. Kajak tanyong keunoe nyang tah teungku nyang poh aneuk lôn, neuci jak uji niet bang kupason lampang. Phon jak jok aneuk, trok keunoe ka keudeuet ka deuet gob. Kai lôn kujak jok keunan, kuyue jak seumeubeuet, kuyue peubuet, kon kuyue poh, meunyo han jeuet thok-thok, kubah i rumoh. Peukarong, sigoe ngat tiek lampu manok, ngat sigoe céh. Urai deh. Lam dayah i kamoe nyoe, nyoe nyang nak jok-jok nyoe hai cupo, beuneuteupeu nyoe kupeugah lé ureueng jak beuet. I kamoe ideh dayah nyan teuka seumanoe khém i kamoe hana klik. Bèrèh, hana payah lé jak bak kulah. Nyan meunyo geuseumanoe le-le nyan saboh di sampéng ranjang. Muboh sampoe nyoe. Gurèe lé geuseumanoe, jak joh lé. Nan tukon geuseumanoe. Geupeugah, "Al-insanu naim." Manusia lam donya nyoe teungeut, geupeugah. Artinya tanyoe hana tateupeue nyang teuh nyang peureulèe, ka duek taéh-éh keudroe teuh, hana taéh beudat. Geu ureueng teungeut. Óh lheueh nyan neukheun, "An-naim kal mauti, al-mauti kan naim." Ureueng teungeut lagèe ureueng maté, ureueng maté lagèe ureueng teungeut, bacut taho saban. Beda ureueng maté ngon ureueng teungeut. Ureueng maté watèe geuseumanoe han geubeudôh, ureueng teungeut óh watèe geuseumanoe geubeudôh. I kamoe meuseumanoe aneuk droe watèe trok watèe suboh, poh 6 lewat 15 gohlom ibeudôh, seudangkan lam musala ka lheueh jamaah. Trok aréh jak peugah, "Hai teungku, lam bilék jih hana ibeudôh, ka lheueh kamoe pugoe hana jaga." Kheun teungku, "Kadang ka meuninggai." Man pakriban, cok ié, pleh. Nyan lah hana geuniet sajan lôn seumanoe manyét. Geucok ié phon hana geuplè le, geuplè bacut, geureutek. Hana mumèt-mèt, geupeuek bacut. Hana mumèt-mèt, geucok ié saboh gayông geuplè. Hana mumèt-mèt, geucok ié saboh tima geuplè. Han jaga, nyan geumè lam kulah. Untuk memastikan masih hidupkah ataupun sudah meninggal. Bèk droeneuh ilapor lé aneuk neuh geuseumanoe teungku neubeudôh droeneuh jak keunoe. Kon, neujok bak kamoe udép, bèk sampoe até neujak cok ka jeuet keu manyét. I kamoe susah meu, bèk na meuninggai ureueng hana soe teupeue. Nam phom nyoe. Kandong keuh. Nyoe hana payah tanyong-tanyong. Payah neupeugah bak teungku. Teungku, sinyak lôn i rumoh kubeuo i manoe. Kubeuo i jih, ibeudôh éh. Meujan-jan teutangieng han ka meuninggai. Meukiban cara beuleu neuseumanoe. Na mana? Sabab nyang neumè keunoe nyoe kon ureueng mandum nyoe, siteungoh arwah. Mandum mantong payah peuingat. Mantong payah peugah. Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Karena ya geutanyoe hana itoh agama, tajak jok terkenal. Ureueng udép hana ileumèe nyang geukira ureueng maté. إن الله وملائكته يصلون على